Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Qayyumis samawati wal aradin Mudabbiril khalaiqi ajma'in Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر المكلفين لهدايات وبيان شرائع الدين بدلالة القطعية وواضحة البراهين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا معاشر المسلمين رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral hadirin, jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar yang sangat mulia ini Al-Zakir Khatib berwasiat khusus untuk diri Al-Zakir, umumnya untuk hadirin semua, agar kita setiap saatnya bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, berusaha menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah dan berupaya dengan semaksimal mungkin untuk meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya hanyalah ketakwaanlah yang akan menjadikan asbab kita manusia ini akan mendapatkan kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa taala, baik kebahagiaan di dunia yang fana ini, terlebih kebahagiaan di kampung akhirat nan kekal abadi. Ma'asyiral hadirin, jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ketakwaan pula lah yang menjadikan kita manusia ini derajat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala akan mempunyai derajat yang paling istimewa
apabila kita mampu memposisikan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benarnya. Allah Subhanahu wa ta'ala menegaskan dalam Al-Quran, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ayat ini menegaskan secara universal, bahkan bukan hanya bagi orang yang beriman, akan tetapi apabila kita merasa sebagai manusia yang membawa misi yang sangat mulia dari baginda Rasul, yaitu rahmatan lil alamin, maka sesuai dengan ayat ini kata Allah Subhanahu wa ta'ala, hai para manusia, aku jadikan kamu sekalian dari golongan manusia, ada laki ada perempuan, dan aku jadikan kamu sekalian kata Allah syu'uban wa qabaila, berbangsa-bangsa, bernegara-bernegara, bersuku-suku, lita'arafu, yang tujuannya hanya untuk saling mengenal. Setelah saling mengenal, maka diajarkan agar senantiasa saling menyayangi dan mencintai. Dan inilah misi yang sangat mulia sebagai misi rahmatan lil alamin. Inna akramakum indallahi atqakum. Karena kata Allah Subhanahu wa ta'ala, sesungguhnya kamu sekalian yang paling mulia di derajatnya di hadapan Allah adalah yang paling bertakwa di antara kamu sekalian. Jadi dalam kehidupan kita di dunia yang fana ini, sejatinya kita berkompetisi dengan kompetitor-kompetitor yang lain yang mempunyai derajat takwa di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita harusnya bermuhasabah, seberapa tingkat ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mampukah ketakwaan kita menyamai dengan kompetitor yang lain yang mereka berusaha senantiasa, bukan hanya setiap jamnya, akan tetapi setiap detik, setiap tarikan nafas, mereka senantiasa berusaha agar menjadi orang yang bertakwa di hadapan Allah. Dan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menegaskan dalam hadisnya juga, di saat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam khutbah di haji wada'nya, di haji akhirnya sebelum baginda Rasul wafat, dari banyak wasiat yang disampaikan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, apa yang beliau sampaikan dalam hadis? Kullukum min Adam wa Adam min turab, la fadla li'arabin ala ajamin wala li'ajamin ala li'arabin wala li'abyad ala aswadin wala li'aswad ala abyad illa bitaqwallah, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selain wasiat-wasiat yang begitu banyak di dalam haji wada'nya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang beliau sampaikan adalah kullukum min Adam, semua kalian manusia berasal
dari satu, yaitu Nabiullah Adam alaihissalam. Wa Adam min turab, dan Nabiullah Adam itu berasal dari tanah, sehingga tidak ada yang lebih utama antara orang Arab dan orang Ajam, yaitu orang selain Arab, dan sebaliknya tidak ada yang lebih mulia, lebih utama orang yang bukan Arab atau Arab, tidak ada, atau tidak ada keutamaan bagi orang yang berkulit putih lebih utama daripada orang yang berkulit hitam, atau sebaliknya dari orang yang berkulit hitam atau melebihi istimewa daripada yang berkulit putih. Tidak, illa bitaqwallah, kata baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kecuali hanya ketakwaannya kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang akan menjadikan dia istimewa, yang akan menjadikan dia mulia, yang akan menjadikan dia derajatnya tinggi di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Para kiai-kiai kita, ulama-ulama kita mengajarkan di mana letak takwa yang sebetulnya. Kalau iman di situ didefinisikan dengan tasdiqan bil qalbi wa qararan bil lisan wa af'alun bil arkan, keimanan itu adalah satu rangkaian yang dibenarkan oleh hati, terus diikrarkan oleh lisan kita, terus dijalankan oleh seluruh anggota badan, sehingga sumber dari ketakwaan kepada Allah terletak pada hati manusia. Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Jangan sampai kita menemui sebuah hari yang mana hari itu semuanya tidak akan ada manfaat, bahkan anak kita yang begitu kita sayangi tidak akan membawa manfaat, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali apabila seorang manusia itu datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Apa maksudnya hati yang selamat itu? Para ulama menggambarkan, yang dimaksud dengan hati yang selamat adalah hati yang tidak ada benih kebencian sedikit pun di dalam hati kita. Karena sejatinya manusia hanya ada dua poin, hablum minallah wa hablum minannas. Apabila rangkaian ibadah yang mahdhah, ibadah kita kepada Allah sudah rapi, maka tinggal selanjutnya poin yang kedua adalah hablum minannas, menjalankan sosialisasi terhadap manusia, dan bukan hanya manusia saja, akan tetapi seluruh alam, sebagaimana misi baginda Rasul rahmatan lil alamin. Sehingga dalam hikayah Nabiullah Musa dan Nabiullah Khidir sampai diceritakan pada poin kesimpulannya yang di situ mempunyai pesan bahwa kita manusia, jangankan kepada manusia, jangankan kepada seluruh alam, kepada syaitan yang jelas-jelas Al-Quran sudah menyatakan innahu lakum aduwwun mubin, syaitan itu sesungguhnya adalah musuh yang paling nyata bagi manusia. Akan tetapi dalam pesan tersebut kita tidak boleh benci kepada syaitan. Kenapa? Karena syaitan adalah makhluknya Allah Ta'ala dan kita adalah makhluk juga. Maka tidak ada hak dari makhluk membenci terhadap makhluknya Allah Ta'ala. Terus bagaimana? Syaitan tidak harus kita benci, akan tetapi syaitan harus kita jauhi, jangan kita ikuti,
Jangan kita temani, jangan sampai kita terbawa oleh tipu dayanya. Itu yang benar. Kenapa? Karena dia adalah musuh kita. Bukan sebaliknya. Kita berikrar setan adalah musuh kita. Akan tetapi dalam realitasnya kehidupan, kita menemani setan. Kita mengikuti jalannya setan. Kita menjadi sahibnya setan. Maka dalam hikayah di situ berpesan, walaupun kepada setan kita tidak diajarkan untuk benci, akan tetapi kepada setan kita jauhi, kita hindari, kita jangan ikuti langkahnya. Maka para ulama banyak mengajarkan kita berdoa kepada Allah agar kita dijauhkan daripada tipu daya setan. Kalau kepada setan tidak boleh membenci, apalagi terhadap makhluk yang lain, apalagi terhadap sesama manusia, apalagi terhadap sesama muslim, dan apalagi terhadap sesama mukmin. Semoga dengan rangkaian yang singkat ini kita senantiasa diberikan taufik, hidayah, inayah oleh Allah Subhanahu wa taala, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, agar kita senantiasa diberikan jalan yang lurus, jalan yang mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga akan membawakan keberkahan buat kita, keluarga kita, orang-orang yang kita sayangi, dan bangsa kita akan menjadi bangsa yang penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam kalamullahil malikil mannan wa bi qawli yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرهاما لمن جهد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأجيبوا عباد الله إلى ما دعاكم وصلوا وسلموا على من به الله هداكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى التابعين والتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم اصلح أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خدع المسلمين واجعل بلدة إندونيسيا بلدة طيبة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك
يا حي يا قيوم يا إلهنا وإله كل شيء هذا هلنا يا الله لا يخفى عليك. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والبلاء والفحشاء والمنكر والبغي والشيوخ المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعدكم ولذكر الله أكبر.